Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan seme nelitum asong ahin pen kardom pi pajir-iklo lapen non nanglitum aphan nangkachopha media person akorte atum kevang pen apot nanglitum aphan seme nelitum asong ahin pen ning chingduklo lapen choro parlo. To pini nelitum labangso asong amahang kepathek nangkok ma abang ke kopi apot ma pulote, ilitum society along kemesen keklem ponji aphansi nelitum labangso asong amen mahang pathek ponlo. Labangso asong amen lake Society Against Anti-Social Activities pusi nelitum asong amen chir ponlo. Lapen nelitum asong pen ason ason activities nelitum deng ponpo. Lapen jasemet nelitum kemang pon, mate kekhang ponji abang ke jasemet itum Karbi Anglong, West Karbi Anglong along arlo arta kave lapen arta kang kijumhek atum jasemet raki ahormu kirim penang an atum do. Pinsodet kali lake so-arlo atum sitame labangso araki kirim ahormu kedo, lasi labangso araki koson pensi kekhang nangji ma pu abang ke la nelitum asong ahin pen sitame un-an pen kekhang ponpo lapen dabi dunpo. Lapen ako isi alam abang ke vangthupo, ilitum emethang adim along kosonsi kemesenji ma aphan abang ke nelitum un-an pen ke la non kevangjilang arni pen ke nelitum klem ponpo. Lapen ako isi abang ke nelitum isi agenda abang ke lalo ilitum Karbi Anglong arlo ke keche kebe atum abang ke dak abang ke dim klong abang ke pek pon matsi thekthelo. Je lake ha 1970 pen le vang, 1950 pen le vang pusita non ladak kejok aphan ta keche kebe atum aphan abang ke dim klong amatsi pek thekthelo. Non 2025 le kevang, aphrang pen le vang seta dak pen longle patta ke pita pi un-elo, adim aklong ta pek thekthelo ladak abang ke lapen klardak pensi nelitum nangthanlo. Lapen isi alam abang ke penang an ke ilitum Karbi Anglong aphan ke pulo corruption dopik. Labangso aputhak ta corruption kedo kedopik ahoklo sitame kisiman atum corruption nepdunpo, ako corruption pupo ako compromise det titi. Labangso compromise abang ke nelitum asong pen abang jongsi komane labangso compromise pu arjudun longlok pote nelitum asong hoi pen ta labang ke nelitum seme ingsai nangkokpo, sodak pen ingsai nangkokpo. Mane labangso corruption pen ajoksi bang akhei atum abang ke phereredetlo. Je Karbi Anglong ke poisa tangka maha le dolo pulote ajat aphan ta phere nangne, poisa le dolo pulote poisa pensi nam lap un pu ajat aning dokoklo. Laso abang abang ke kosonsi keningje ba kematha longlok pote lake emethang atum kechokche dokok apotlo. Apotsi non kevangji arni ke la nelitum asong pen abang ke ingtang kring pensi chesong ponji lapen labang ladak konane kechokche dokok pensi compromise detji pu ke dak ke jindagi ta nelitum along keklem ponpe. Lako komane jongsi dokok pulote lake sodak pen ingsai ponji pusi nelitum asong hoi pen paklang ponlo pini. Okay. Juntu illegal activities jok le klem ta laso corruption along abang ke nelitum ke nep nangkokpo. Okor lake ako nelitum society along mesenji aphan mate ako party aphan abang nelitum party alam kevanve, juntu jok a-party le mesen akam klem seta latum aphan ne choro dunpo, laso party si ningdok, laso party si ningdok pu ke avelo. Jok a-party le keme asai angdeng klem te latum aphan abang ke nelitum ahin pen ta ning ingsampo, choropo. Seta jok a-party le keklem kechokche dokok te hatu aphanta jongdun nangpo, jongdun hai nangji. Pini nanglitum laso party seng ahut bang ko-anlo do ke, ladak? Non amat ke nelitum bang la-an ke chetongte seta bang photrok la chingrum pensi amahang abang kethek la. Amen ke, neli men ke Mirjeng Rongpi, neli non Central Committee along chairman abang ke neli si dengpo, lapen pu Phumen Tisso alangli General Secretary angdeng dengpo, lapen Elibert Tisso alangli abang ke Finance Secretary si arpu si dengpo, lapen abang ke body executive meeting pemandet si kadokave body information abang ke pithupo nelitum. Non amat ke la-an pensi nelitum klem ponpo. Prapjin pen. Ad hoc committee pu jalo ma? Ad hoc committee pu abang lo la non abang ke. Full fledged abang ke mo nelitum ako executive meeting dodet si full fledged abang ke dengthupo. Non pini arni anta thekdam longle, konane corruption aphan si nep chik si paklanglo pu abang ke thekdam longle ke. Kadokave atum aphanta thekdam longledet ke. Kechokche do corruption theklor pute paklang dak nangpo. Dak konatsi kethek, kechokche do ma paklang dak ni seta pini arni si corruption compromise det titi masi corruption akiba aphan pu kepaklang abang ave. Jok organization anta thekdam longle.